Hafoin akontese insidente iha fronteira Fatubasin-Rewa, autoridade seguransa husi Timor-Leste ho Indonézia halo ona komunikasaun di'ak hodi garante pás. Relasiona ho dezentendimentu ne'ebé akontese iha loron 25 fulan Agostu tinan ne'e iha liña fronteira Fatubasin, aldeia Kiubiselo, suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, rezulta sidadaun Indonézia ida hetan tiru husi ema deskoñesidu iha parte kabaas, no mós membru UPF na'in-tolu kanek tanba hetan tuda. Nune'e daudaun ne'e autoridade seguransa husi Timor-Leste ho Indonézia kontinua halo negosiasaun tanba iha indikasaun fronteira iha mudansa, maibé autoridade seguransa parte rua kontinua hala'o tuir akordu ne'ebé mak iha hodi bele garante pás iha fronteira Fatubasin. Situasaun iha parte ne'ebé mak mosu konflitu agora daudaun kontroladu. Koordenasaun ho autoridade Indonézia la'o di'ak tebetebes. I depois, husi investigasaun kriminál nasionál aprezenta ona autus ba Ministériu Públiku ba prosesu kontinuasaun ba investigasaun kriminál nian. Atu hatete prosesu investigasaun la'o hela i negosiasaun ho parte Indonézia ita kontinua la'o. Ne'ebé iha indikasaun tanba fronteira ne'ebé mak iha mudansa, maibé parte instituisaun, parte nasaun rua, ekipa husi nasaun rua kontinua servisu para bele hala'o tuir akordu ne'ebé mak iha. Autoridade Indonézia aviza ona, apela, hato'o ona apelu ba nia sidadaun sira atu labele tama área ne'ebé mak la pertense ona ba sira. Ne'ebé koordenasaun ho ita-nia UPF la'o, i depois prezensa UPF agora iha ne'ebá. Daudaun ne'e PNTL liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi kontinua halo prosesu investigasaun. Lucy Correa, GMN.